Уһук Илин региоҥҥа гектар сири түҥэтии иккис түһүмэҕэр күн бүгүҥҥү туругунан республикаҕа 9 тыһыынча кэриҥэ сайаапка бэриллэн сытар. Онтон 30 бырыһыаныгар аккаас кэллэ. Бу сүрүн төрүөтэ интернет мөлтөҕө. Инньэ гынан сайаапканы туттарыы тэтимэ олус мөлтөх. Холобура, бу биһиги Хаҥалас улууһун Тиит Эбэ нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Манна биир даҕаны олохтоох киһи сайаапка туттара илик. Тиит Эбэ ол эбэтэр Бастакы Дьөппөн улахан нэһилиэктэргэ киирсэр. Дьонун ахсаана 1200 кэриҥэ. Ол эрэн күн бүгүн гектар сиргэ сайаапка олохтоохтортон суох. Ол оннугар атын оройуонтан 26 киһи сайабылыанньа туттарбыт. Браво. Дебин бу биир заявка биэрээри кэллим. Еремей Скрябин Дьөппөҥҥө гектарга бастакы киһи. Тыа сиригэр интернет ситимэ дьаһалтаҕа, оскуолаҕа эрэ баар. Онон гектар сир ылыы бэрээдэгэ бүтүннүү манна туолар. Оттон сайаапка биэриэх иннинэ баҕара саныыр сириҥ кимиэхэ да сыһыарыллыбатаҕын чопчулуохтааххын. Бу дьиҥэ киин сиргэ олус судургу. Хаста да кэлэн курутун карта суох буолааччы. Онно ким ылбыта, ким хайаабыта олох көрдөрбөт. Көрбөккө барабын. Карта хаһыс да күнүн бу курдук күөҕүнэн көрөн турар, аһыллыбат. Дьиҥэ үлэлиирэ буоллар хаһаайыннаах сир кытаран көстүөхтээх. Онон интернеттэн атахтанан көрөн олорон олохтоохтор сирдэрин куоттараллар. Мэҥэ Хаҥалас, Дьокуускай, бу Хаҥалас улууһун Покровскайтан основном онтон ылаллар. Бэйэбит олохтоох дьоммут практически ылбакка олороллор, заявление да ылбакка олороллор. В основном оттооһун тыа хаһайыстыбата диэбит курдук. Оннуттан сүрүн сыала диэн дигинэн онтон бу таарал тааралалар быһылаах атын улуустар ылан көрдөх ол ыраах баайы биһиги кэлэн биир гаһир ылан оттооҥун төһөнү хайыххыны. Маннык кыһалҕа республикаҕа бүтүннүү бэлиэтэнэр. Ол курдук Кэбээйи Сииттэтигэр эмиэ гектарга ким да тиксэ илик. АДСЛ нөҥүө үлэлиир ситим улахан систиэмэни кыайбатыттан аккаас кэлэ турар. Чааһынай дьонтон туох сэттэ заявление киирбитэ. Ол заявлениелары манна сокуон хараҕын иһинэн көрөн бараммыт возврат төннөрүү буолбута. Дьоҥҥо дьон интернетинэн кыайан үлэлиир кыахтара суох. Аҥардас онтон ити кыайан ити вопрос үллээбэккэ турар. Еремей Скрябин оҕо сылдьан оттоон, бултаан, алтаан улааппыт Дьаҥыл диэн сирин ылыыта олус тардыллаары гынна. Нэһилиэктэн ким да манна сайаапка биэрбэтэҕиттэн эрэх-турах сананар эрээри, киин сиртэн быһа тутан ылыахтарын сөп. Аны аҕыйах күнүнэн үһүс түһүмэх саҕаланнаҕына, республика тас өттүттэн хаһаайын да көһүннэҕинэ көҥүл. Мария Дмитриева, Айна Винокурова, Денис Попов, Илларион Федоров, Вести.